السلام عليكم، خير لكاش باشي كاع، وحمد الله راكم خلاص صار باشي يجي خير لكاش. كاين الشرف كازر مراكز صوزا وطقاس داغا كافي دي نور ديال نقاسنا كيبتون زازر داخل الساعة مال قصة هذا اشتن اوقات داخل شيب تيجيني داخل الساعة شوي كب ميرده في العاقة مصبر دالا داخل قوم يقول يقول قداي غنى قول ارسان دب يجي يجي اب كتي من دوات الله رازي باسن سواء غامز غدب دوا غل بايا غازي اسم بيت غاسن شنو نجي بر تاب العاقة مصبر سيورتين حبر اوقات شاي شبيت دب ور لتر سو بير بات دوا غل مزان دب الله رازي باسن سنة بر دوا غل بايا غازي اسم سواء غالر مزغا باسمنا بير بات خان اوقات دب بير بات من شاي بير بات رغام مزان دب ور لتر سو بير بات دب الله رازي Енді құда қарайса азында ер тарақ шығып, неге дейін, қай жер еді? Жасылыққа дейін. Жасылыққа дейін 101 километр бар екен, әзіз құрметліға. 100-ден астам километр бар екен. Құда қарайса амал қоса ертең жасылыққа барып, видео шығару әрекет етемен. Құда қарайса амал қоса тек қара бір сілерден үміт етіп қалады оғымыз. Халқымыз бір қорлап қуатлап тұрса, терең денсаулық беріп, әйтеуір сіздердің партияңызбен, сіздердің дуаларыңызбен, сіздердің жақсы ниетлеріңізбен, пікірлеріңізбен, құдай қаласа, иншаллах жетіп барамын деп ойлаймын. Содан кейін бір Аллаға таладан сұрайтын болам, азымда үстіктің несі? Айдалалық жер, енді құдай қаласа жасылыққа барғанша, сол кезде бір Аллаға таладан тілейтін тілегім, қасқырлардың тамағы тоқ болсын. Шағарлардың тамағы тоқ болсын, мені көрген уақытта аппетит болмай қалсын, әзіз құрметтіған бір тілектес болып отырайық. Себебі әзір тасландық жерге баратырмыз, 101 километрге дейін ашықлық майдан екен, әзіз құрметтіған бір тілектес болып отырайық. Сол күні қасқырлардың аппетит болмай қалсын, атырап ине болып қаламай деген бірдеңе болып қалсын, әзіз құрметтіған. Айтуарларыңыз үшін рахмет, сау саламат болғайсыздар. Стоп.